Gado kari. My best is yet to come. De Bijbel zegt het zo mooi. Het zijn de gunstbewijzen des Heren dat we niet zijn omgekomen. My best, my best is yet to come. I'm going from glory to glory, from strength to strength. Is niet wat je denkt, hoeft het te zijn. U moet zich onderwerpen aan de baas boven alle bazen. My best, my best is yet to come. Ten slotte, te ala den problema bun o miti yu. Lobiwan, mi e bari yu odi tide mamanten na ini da wonderbare nen fu Koning Yesus. Yu di e luku via telefisi, yu di e arki via radio, mi e bari yu odi tide mamanten. Meki a genade fu Gado de abra yu, meki a blesi anu fu Gado de abra yu. Mi e begi dati tide mamanten Masra sa du wan sani gi yu vanuit a wortu disi. Fosi mi go moro fara, mi tnapu dyaso fu bemoedig yu vanuit a wortu fu Gado. Fosi mi go moro fara, mi wani begi. Masra, wi e danki yu tide mamanten, Masra, fu yu genade. Wi e danki yu, Masra, tide mamanten fu yu lobi. Ala eer èn ala grani, Masra, de fiti yu. Wi poti a dei disi na ini yu anu. Èn wi poti a korte bemoediging disi na ini yu anu. Lei mi, Masra. Èn meki wan sma di e arki, meki wan sma di e luku, meki wan wonder psa gi a sma dati. In de naam van Jezus. Amen. Ete wan leisi mi e bari yu odi, yu di e luku via telefisi, yu di e arki via radio, meki Gado blesi yu, meki Gado anu de na yu tapu. Mi wani taigi yu tide mamanten dati yu na wan winiman. Mi wani taigi yu tide mamanten dati efu yu fertrow tapu Gado, Gado voorzeker o sori en glori na yu. Mi wani taigi yu tide mamanten dati no lasi howpu tapu Gado, maar tan fertrow tapu Masra èn voorzeker Gado anu sa de na yu tapu. Wan tron moro mi o taigi yu, yu na wan winiman. Amen, amen. Tide mamanten mi tnapu dyaso fu bemoedig yu vanuit a wortu fu Gado. Mi abi wan korte bemoediging gi yu. Èn wi o leisi vanuit 1 Koningen 17, vanaf vers 1. Toen zeide de Tisbiet Elia uit Tisbe in Gilead tot Achab: Zo waar de Heer, de God van Israël, leeft, in wiens dienst ik sta, er zal deze jaren geen dauw of regen zijn, tenzij dan op mijn woord. Daarna kwam het woord des Heren tot hem: Ga van hier, wend u oostwaarts en verberg u bij de beek Kerit, die in de Jordaan uitmondt. Gij kunt uit de beek drinken en ik heb de raven geboden u daarvan spijze te voorzien. Daarop ging hij heen en deed naar het woord des Heren. Hij ging verblijf houden bij de beek Kerit, die in de Jordaan uitmondt. De raven brachten hem des morgens brood en vlees en des avonds brood en vlees en hij dronk uit de beek. Halleluja. Lobiwan, Bijbel buku e taigi wi dyaso dati di a profeet spreken a woord uit dati een hongersnood, alen no bo fadon ini a foto. Bijbel buku e taigi mi dyaso dati Masra ben sorgu dati Elia ben abi fu nyan. Masra ben sorgu dati ini a periode fu crisis, ini a periode fu tranga ten, ini a periode pe grontapu, a kondre tapu a moment dati ben go doro wan crisis tapu a wortu fu a profeet, Gado ben sorgu gi Elia fu nyan. A Bijbel e taigi mi dati Elia tnapu tapu a wortu fu Gado èn Masra taigi en taki: Trek op fu a presi pe yu de èn go na a Jordaan, dape wan beek de èn dringi vanuit a beek dati. Èn a Bijbel e taki dati Masra seni rafu fu ben sorgu gi Elia. Èn a Bijbel e taigi mi dati na mamanten den ben tyari brede èn neti den ben tyari meti. Èn daarom meki mi thema gi yu tide mamanten na vertrouw tapu Gado gi bovennatuurlijke voorziening. Lobiwan, Gado de in staat fu voorzien gi yu tapu bovennatuurlijke wijze. Gado de in staat fu sorgu gi yu tapu bovennatuurlijke wijze. A no a trobi efu grontapu de na ini wan crisis. A no a trobi efu yu no abi noti fu nyan. A no a trobi efu uitweg no de gi yu. Gado de in staat fu sorgu gi yu tapu bovennatuurlijke wijze. Maar yu mus kon tapu wan presi, lobiwan, pe yu e vertrouw tapu Masra, pe yu e focus yu tapu a woord fu Gado. Hori a woord fu Gado. Èn dan winsi san e kon na yu pasi nanga a woord fu Gado, a woord san Masra ben gi yu, yu o man overwin den ten disi. Bika wan fu den sani san mi wani opo yu ain, wan fu den sani san mi wani meki yu sabi, na dati na ini Gado crisis no de, lobiwan. Haleluya, wan sma yere mi dyaso. Na ini Gado crisis no de. Na ini Gado tranga ten no de. Altijd Gado de in staat fu sorgu gi yu. Maar a de mi nanga yu taak fu vertrouw tapu Gado, fu voorzien tapu bovennatuurlijke wijze gi wi. Te den bronnen fu grontapu drei. Te den bronnen fu den sma di ben yepi wi drei. Te den bronnen fu wi drei, suma wi o vertrouw? Wi enigste, a enigste sma di kan yepi wi na Gado. Wan sma yere mi dyaso. Haleluya. Èn efu wi e leisi go moro fara, vers 7, dan a Bijbel e taki: Doch na verloop van tijd droogde de beek uit, omdat er geen regen in het land gevallen was. Toen kwam het woord des Heren tot hem: Maak u gereed, ga naar Sarefat, dat aan Sidon behoort, en houd daar verblijf. Zie, ik heb daar een weduwe geboden u te verzorgen. Daarop maakte hij zich gereed en ging naar Sarefat. Toen hij bij de stadspoort kwam, zie, daar was een weduwe bezig hout te sprokkelen. Hij riep haar toe en zeide: Haal mij toch in een kruik een weinig water, opdat ik drinke. Toen zij het ging halen, riep hij haar na en zeide: Breng mij ook een bete brood mee. Daarop zeide zij: Zo waar de Heere uw God leeft, ik heb geen broodkoek, maar enkel een handvol meel in de pot en een weinig olie in de kruik. En zie, ik ben bezig een paar stukken hout te sprokkelen. Dan wil ik het thuis voor mij en mijn zoon gaan bereiden. En als wij het gegeten hebben, moeten wij maar sterven. Doch Elia zeide tot haar: Vrees niet, ga het thuis bereiden zoals gij gezegd hebt. Doch bereid mij daarvan eerst een kleine koekje en breng mij die hier. Voor u en uw zoon kunt gij het later bereiden. Want zo zegt de Heere, de God van Israël: Het meel in de pot zal niet opraken en de olie in de kruik zal niet ontbreken tot op de dag waarop de Heere regen op de aardbodem geven zal. Haleluya, haleluya, haleluya. Lobiwan, Bijbel buku taki dyaso, dati wan momenti kon dati a beek vanuit san Elia ben dringi, ben drei. A bron fu Elia ben drei. A presi pe Masra ben seni en go, dati go dape mi o sorgu fu yu. Lobiwan, Bijbel buku taki a bron dati ben drei. Maar yu e si dati Gado abi altijd wan plan. Gado altijd wani du wan tra sani. Gado altijd abi wan fasi fa a o voorzien gi yu tapu bovennatuurlijke wijze. Te yu vertrouw tapu Masra. Lobiwan, Bijbel buku taki dati di a bron fu Elia drei, a woord fu Gado kon baka na Elia. Èn a Bijbel e taki dati Gado taigi Elia dati libi a presi pe yu go, pe yu de, èn go na sowan foto. Mi meki wan weduwe klari dape fu sorgu gi yu. Haleluya. Vertrouw tapu Masra gi bovennatuurlijke voorziening. Vertrouw op de Heere voor bovennatuurlijke voorzieningen. Halleluja. Vertrouw tapu Masra. Ini a momenti pe no wan bron no de. Yu sabi son leisi wi e vertrouw tapu libisma. Èn Bijbel buku taki vervloek de a sma di e stel en vertrouw tapu wan libisma. Te yu e vertrouw tapu libisma, wan moment o kon pe libisma o stel yu teleur, lobiwan. Wan moment o kon pe yu tante no man yepi yu. Wan moment o kon pe yu tante srefi o weri. Yu sabi son leisi wi e reken tapu wan sma di altijd kan seni wan sani gi yu fu nyan. Wan sma di altijd kan seni wan moni gi yu. Maar wan moment e kon pe den sma dati no man yepi yu. Èn a enigste sma pe yu vertrouwen mus de na Yesus. Wan sma yere mi dyaso. Want Yesus nooit e stel teleur. Halleluja. Ini a ten fu crisis, ini a ten fu dreiten, ini a ten pe noti no ben e gro, alen no ben e fadon, noti no ben de fu nyan, Gado ben sorgu tapu bovennatuurlijke wijze gi Elia. Èn di a beek dreig uit, Bijbel buku taki, dati di a doro a weduwe. A Bijbel taki a aksi a weduwe watra. Lobiwan, mi wani opo yu ain nanga wan sani dyaso. Gado ben wani du wan wonder gi a weduwe owktu. Gado ben wani du wan sani gi a weduwe, wan sma yere mi dyaso. So Gado seni a profeet go na a weduwe èn a profeet aksi en taki, a weinige san yu abi, a laatste sani san yu abi, meki vanuit a sani dati wan pisi kuku gi mi, zodat mi kan nyan. Èn a Bijbel e taki a weduwe taigi Elia dati efu mi meki wan pisi gi yu, na wan pikin sani nomo o tan abra. Eigenlijk a sani san a pikinso meel di de nanga a pikinso oli di de na fu gi tide. Èn efu mi nyan a pikinso meel dati nanga a boi fu mi, na fu wakti dede nomo. Want un no abi noti moro fu nyan. No wan bron no de moro. No wan uitweg no de moro. Noti no de moro. Enigste sani san un mus du na wakti dede nomo. Lobiwan, te Gado wani voorzien gi yu, halleluja, Gado altijd o seni wan sma kon gi yu. Altijd Gado o seni wan man Gods of altijd Gado o bezoek yu. Èn te Gado bezoek yu, lobiwan, a weinige san yu abi, a pikinso di yu abi, Gado o aksi yu a pikinso dati. Halleluja. Gado o aksi yu a pikinso dati fu saide? Omdat Gado wani vermenigvuldig a pikinso san yu abi. Maar yu mus teki Gado tapu en woord. Èn vertrouw Gado nanga a weinige san yu abi. Dati efu mi gi Gado a weinige san mi abi, Gado o vermenigvuldig en, of Gado o sorgu fu bovennatuurlijke voorziening gi mi. Halleluja. A woord san Elia gi a weduwe ben de dati meki wan pikinso vanuit a, meki wan pisi kuku gi mi vanuit a meel dati. Meki mi nyan. Èn a weduwe taki maar, efu mi meki en, mi nanga mi zoon nyan, na wan pikinso sani nomo, dan na wakti un mus wakti dede. Lobiwan, meki mi opo yu ain, meki mi opo yu ain fu ferstan wan sani. Yu si son leisi, te wi e hori bepaalde sani, te wi e hori a sani san wi mus gi na Gado, zodat Gado kan du wan bovennatuurlijke wonder gi wi, wi no o meki en na ini a libi. Wan sma yere mi dyaso. Yu mus fu gi Gado a weinige di yu abi. Want winsi yu no gi Gado a weinige san yu abi, yu no o meki en. So a enigste uitweg na fu gi Gado a sani di yu abi. Èn vertrouw Gado nanga a sani di yu abi. Zodat vanuit a sani dati, Gado kan voorzien gi yu tapu bovennatuurlijke wijze. Vanuit a pikinso di yu abi. Lobiwan, efu yu gi Gado yu libi, Gado o vermenigvuldig yu libi. Gado o gi yu langa libi. Wan sma yere mi dyaso. Lobiwan, efu yu gi Gado yu moni, a no trobi o pikin a moni de, o weinig a moni de, Gado o forsi gi yu, Gado o vermenigvuldig yu moni. Want ala sani san mi nanga yu e gi Gado, Gado e vermenigvuldig a sani dati. Daarom meki mi e taigi yu, vertrouw tapu Gado gi bovennatuurlijke voorziening. Halleluja. Ma te yu e vertrouw tapu Gado, yu musu gi Gado wan sani. Son leisi a mus gersi leki yu e lasi wan sani fu kisi wan sani. Wan sma yere mi dyaso. A laatste mail di ben tan abra, a pikinso mail di ben tan abra, efu a frow, efu a weduwe no ben gi Elia a pikinso mail, of vanuit a mail dati no ben meki wan pisi kuku gi Elia, a bo dede. Wan sma yere mi dyaso. Maar a ben mus kon tapu wan presi fu ben teki Elia na tapu en wortu. Fu ben teki Elia na tapu a wortu di Gado ben gi Elia. Wan sma yere mi dyaso. En vertrouw a Gado fu Elia. Dati efu mi meki a pisi kuku vanuit a mail disi gi Elia, wan sani o psa. Wan sani o psa. Efu mi teki Gado na tapu en wortu, en vertrouw Masra, dati Gado de in staat fu opo bronnen gi mi tapu bovennatuurlijke wijze. Dati Gado de in staat fu sorgu gi mi tapu bovennatuurlijke wijze. Nanga a weinige san mi abi, mi o vertrouw Gado. Lobiwan, te yu e suku Gado fu du sani gi yu, meki mi opo yu ain tide. Te Gado bezoek yu oso, vertrouw Gado nanga ala sani san yu abi. Haleluya. Bigin gi Gado a sani di yu abi. A sani di de na ini yu anu, bigin gi Gado a sani dati. Èn te yu gi Gado a sani dati, Gado o sori yu bovennatuurlijke sani. Haleluya. Di a weduwe gi Elia a kuku, a Bijbel taki a profeet spreek wan woord uit. Èn a profeet taki dati so Masra e taki, dati a meel na ini a patu nooit no sa drei, a no sa kaba. Èn a oli no sa kaba. Wan sma yere mi dyaso. Mi e taki abra yu libi tide mamanten, dati yu oli no sa kaba. Yu ijskast no sa leigi na ini a ten fu crisis. Efu yu vertrouw tapu Gado, Gado o forsi gi yu tapu bovennatuurlijke wijze. Maar yu mus vertrouw Gado nanga a weinige san yu abi. Èn teki Gado na tapu en woord. Èn dan yu o si dati Gado o forsi gi yu. Mi ben yere wan getuigenis fu wan zuster. Èn a zuster disi taki, wan dei den no ben abi noti fu nyan. Noti no ben de na ini oso fu nyan. No wan moni no ben de ini en portemonnee fu ben bai sani fu ben nyan. Wan sma yere mi. Den pikin klage a heri dei fu angri. En op gegeven moment a zuster opo tnapu en a teki Gado tapu en woord. A zuster taki a teki wan patu. A taigi den pikin taki un lai watra ini a patu. En den lai watra en a poti a patu nanga watra na tapu faya. En dan watra faya. A zuster taki a taigi den pikin taki un teki preti. A puru vanuit a watra, a puru vanuit a patu a watra en a poti ini den preti fu den pikin. Haleluya. En a taigi den pikin dati iniwan hapu fu a watra, solanga un e teki wan hapu fu a watra, yu e taki dank u Jezus. Dank u Jezus. Nanga a sani di a ben abi na ini en oso. A vertrouw Gado. A watra di a ben abi. A weinige di a ben abi, a vertrouw tapu Gado, a teki Gado tapu en woord en a daag Gado uit. A taki ala hapu san wi e teki fu a watra, wi e taki danki Yesus dati yu e sorgu gi unu. Danki Yesus dati bovennatuurlijk fasi yu o forsi gi unu. A taki ala hapu san wi o teki, wi e taki danki Yesus. Gado o forsi. Gado o du wan sani. Gado o du wan wonder. En a zuster taki plotseling terwijl den e taki danki Yesus, a yere wan sma naki na a doro. En a go opo a doro, a moment a opo a doro, a sma dati kon nanga ala sortu sani. A sma dati ben de nanga wan aantal saka na ini en anu. Meti, gruntu, ala sortu sani a sma dati bai tyari kon gi a zuster. Bovennatuurlijke voorziening. Maar yu mus teki Gado na tapu en woord, lobiwan. En vertrouw Gado nanga a weinige san yu abi. Vanuit a positie, vanuit a staat san yu de, yu mus vertrouw Gado. Lobiwan, vertrouwen e go gepaard nanga geloof. En geloof e go gepaard nanga actie. Te yu e vertrouw Gado, yu o bribi. En yu o onderneem stappen. Leki fa a zuster vertrouw Gado. En a bribi. En a bigin onderneem stappen. Fu ben bigin teki a watra en taki danki Yesus. Lobiwan, vanuit a situatie pe yu de, vanuit a crisis pe yu de, efu yu wani Gado forsi gi yu tapu bovennatuurlijke wijze, lobiwan, bigin danki Gado ini a situatie dati. Daarom meki a Bijbelboek e taigi mi, danki Gado ondro ala omstandigheden. Lobiwan, bigin danki Gado na ini a probleem san yu de. Bigin danki Gado na ini a periode fu a crisis disi. Efu yu bigin danki Gado, lobiwan, Gado o du wan bovennatuurlijk sani gi yu. Efu yu bigin danki Gado, lobiwan, danki Gado dati yu e trowe watra ai. Danki Gado dati a ijskast leigi. Bika saide, efu yu bigin danki Gado, bovennatuurlijke voorziening o locate yu. Bovennatuurlijke voorziening o miti yu. En Gado o sori yu dati a de in staat fu sorgu gi yu. Wan sma yere mi dyaso. Haleluya. Mi o leisi ete wan tekst nanga yu. En dati de vanuit Johannes 6. En de Bijbel taki dape: daarna vertrok Jezus naar de overzijde van de zee van Tiberias en Galilea. En hem volgde een grote schare, opdat zij de tekenen zagen die hij aan zieken verrichtte. En Jezus ging op de berg op. Jezus ging de berg op en zat daar neder met zijn discipelen. En het Pascha, het feest der Joden, was nabij. Toen Jezus dan de ogen opsloeg en zag dat een grote schare tot hem kwam, zeide hij tot Filippus: "Waar zullen wij broden kopen, dat deze kunnen eten?" Maar dit zeide hij om hem op de proef te stellen, want hij wist zelf wat hij doen zou. Filippus antwoordde hem: "200 schellingen brood is voor deze niet genoeg, als ieder een kleine hoeveelheid zal krijgen." Een van zijn discipelen, Andreas, de broeder van Simon Petrus, zeide tot hem: "Hier is een jongen die vijf gersebroden en twee vissen heeft. Maar wat betekent dit voor zoveel?" Jezus zeide, halleluja: "Laat de mensen gaan zitten." Nu was er veel gras op die plaats. De mannen gingen dus zitten ten getale van omstreeks 5000. Jezus dan nam de broden, dankte en verdeelde ze onder hen die daar zaten. Evenzo van de vissen, zoveel zij wensten. En toen zij verzadigd waren, zeide hij tot zijn discipelen: "Verzamel de overgebleven brokken, opdat niets verloren gaat." Zij verzamelden die dus en vulden 12 korven met brokken van de vijf gerstebroden. Halleluja. Bijbelbuku taki dati den doro wan presi, Yesus nanga den disipel, pe eigenlijk Yesus si dati den sma, angri ben kiri den sma. Èn a aksi den disipel, a aksi Filipus wan sani dati fa wi o sorgu gi den sma disi. Èn a Bijbel e taki na fu ben stel Filipus op de proef. Èn a Bijbel e taigi mi dati wan boi ben dape nanga feifi brede nanga tu fisi. Yu mus vertrouw Gado nanga a weinige san yu abi. Gi Gado a weinige san yu abi. Èn Yesus teki den tu brede, den feifi brede nanga den tu fisi. Èn a danki Gado. Yu e si. Yu mus danki Gado na ini a situatie san yu de. Èn a danki Gado. Èn a moment a du dati, Bijbel buku taki, a bigin prati ondro a skara. Èn ala sma ben man nyan vanuit den feifi brede èn den tu fisi. Mi e taigi yu tide mamanten, a no trobi doro san yu e pasa. A no trobi o moeilijk a crisis disi de gi yu. A no trobi efu nyan no de. Efu nomo yu poti yu vertrouw tapu Gado, lobiwan, Gado o forsi gi yu tapu bovennatuurlijke wijze. Mi e bemoedig yu tide mamanten, dati puru yu vertrouwen fu libisma èn poti yu vertrouwen na tapu Gado. Want Gado maksi noiti e leigi. A schatkamer fu hemel, lobiwan, noiti e leigi. Gado o forsi gi yu tapu bovennatuurlijke wijze. Efu yu stel yu vertrouw tapu Masra. Meki Gado blesi yu, lobiwan. Mi wani, vanuit a presi disi mi wani begi nanga yu. Yu di e luku via televisie, yu di e arki via radio. Èn yu e taki mi yere a preiki disi. Mi de now na ini wan posisi pe noti no de na ini mi oso fu nyan. Of a laste sani san mi abi, a o kba tide of a o kba tamara. Èn mi no abi no wan moni fu bai noti. Tide mi wani vertrouw Gado samen nanga yu. Tide mi wani bribi Gado samen nanga yu. Samen nanga yu wi o vertrouw Gado fu du wan wonder gi yu. Samen nanga yu wi o vertrouw Gado, lobiwan. Yu mus onderneem stappen. Efu na yu ijskast leigi, opo a ijskast doro. Èn bigin profeteer go, bigin profeteer gi a ijskast. Bigin taigi a ijskast yu o furu. Efu na yu portemonnee leigi, lobiwan, bigin opo yu portemonnee èn taki nanga yu portemonnee. Taigi en taki yu taki na fu hori moni. Bigin profeteer, bigin du wan sani, bigin handel na ini geloof. Bigin danki Gado, lobiwan. Bigin du wan sani. Èn terwijl yu e du wan sani, yu o si Gado o du wan sani gi yu. Meki wi begi. Masra, mi e gi yu prijs. Masra, mi e gi yu glori. Masra, mi e ere yu tide mamanten. Masra, mi e poti yu volk na ini yu anu. Owktu den wan di no sabi yu, Masra, den e yere a preiki disi, mi poti na ini yu anu. Masra, tide mi e bribi nanga wan sma. Gado, dati yu o forsi tapu bovennatuurlijke wijze. Because Masra, efu wi vertrouw tapu yu èn teki yu tapu yu wortu, Masra, voorzeker yu o forsi gi wi na ini bovennatuurlijke wijze. Masra, tapu bovennatuurlijke wijze. Mi e danki yu tide mamanten, Masra, dati Gado voorziening e locate wan sma. Mi e danki yu tide mamanten, Masra, dati wan wonder e locate wan sma. Masra, tide mi e profeteer, Gado, tegen den portemonnee di ben leigi, dati moni e locate den sma disi. Wi e profeteer tide mamanten, Masra, terwijl wi e handel na ini geloof, dati Gado, yu e furu wan sma ijskast, mi Gado. Wi e profeteer, Masra, dati bovennatuurlijke voorziening, Masra, e locate den. Yu de Gado. Èn efu wi stel wi vertrouw tapu yu, Masra, yu noiti e stel teleur. Wi e gi yu prijs, wi e gi yu glori, wi e ere yu, Masra. Èn Masra, wi e danki yu fu yu genade. Lobiwan, sabi dati yu na wan winiman, yu abi a wini kaba. Meki Gado blesi yu.